Welkom to Bootschoft. Ekj hab miene Bootschoft jenant, waut Gott vesprakjt, ooda waut Gott sajcht, daut helt hee soo. Wie Menschen sent foaken, wie komen irjentwan opp eene aundre Idee, wan wie waut jedonen haben, ooda wie kjrieen daut nich han, waut wie vesproaken haben. Gott es aundasch. Aus Gott de Welt muak un Adam jemoakt haud, dan säd hee, wan jie woaren jehuarsom sennen, ooda wan du woascht jehuarsom sennen, wan du woascht nich von däm Boom äten, waut du nich saust äten, dan blift aules goot. Aules wia, Gott haud aules jejäft, aules doahan jesat, waut de Menschen fält. Dee durf kjeen goodet Dinkj vespräakjen, aul nich. Dee haud daut doa jejäft, daut wia doa. Daut durf see sikj uk nich vedeenen. Bloos see sullen jehuarsom sennen un nich von de Frucht äten, wiels dan wudden see stoawen. Soo, en 1. Mose, Kapitel 2, Varsch 17, säd Gott to Adam: Oba von däm Boom, dee daut Vestentnis jäwen kaun, waut goot un schlajcht es, von däm saust du nich äten, wiels daut woat onbedinjt dien Doot brinjen. Un Adam haud vestonen, dee twieweld nich, dee wist daut Gott haud jesajcht, un doa sull wie nich von äten. Daut seenen wie aun, wan wie Varsch 18 läsen, dan sajcht daut: Un Gott, de Herr, säd: Daut es nich goot, daut de Mensch auleen es. Ekj woa wäm moaken, toom am halpen, dee am paussen woat. Soo Gott muak dän eene Fru, un ekj jleew, eent von de ieeschte Dinja, waut Adam dee vetald, wia: Von däm Boom well wie nich äten. Ekj jleew, dee haud daut sea dietlich jemoakt, wäajen hee haud daut kloa vestonen. En 1. Mose Kapitel 3, Varsch 2, derch 2 un 3, doa sajcht daut, doa sajcht de Fru to de Schlang. De Fru säd to de Schlang: Wie derwen von de Frucht von de Beem em Goaden äten, oba Gott säd: Jie sellen nich Frucht von däm Boom äten, dee medden em Goaden steit. Jie sellen doa nich von äten un dän nich mol aunschieren, soo daut jie nich stoawen. To Adam säd Gott nich, daut hee dän Boom nich aunschieren sull, oba ekj jleew, Adam wull siene Fru daut kloa moaken, dän Boom lot wie doch, soo woa wie doa nich mol dicht bie gonen, woa wie dän nich aunschieren. Woa wie ons nich met eemol waut doonen, waut Gott jesajcht haft, waut wie nich sellen. Soo daut wia sea kloa, daut Adam de Fru daut vetalt haud, wäajen en Varsch 17 em tweeden Kapitel, doa sajcht Gott: Du saust nich von däm Boom äten. Un en Kapitel 3, Varsch 2, doa sajcht de Fru: Wie sellen nich von däm Boom äten. Soo Adam haud siene Fru daut kloa un dietlich vetalt, doaropp see wudden jehuarsom sennen un daut soo doonen. Oba wie weeten, waut passieet. Irjentwan kjeem de Schlang, dee wia lastja un derch Läajes, Onwoarheit, kjrieech hee de Fru bat doa to twieweln. Un dan eeten see doch aule beid. Un wie weeten, waut et jeef. Gott säd: Dan woa jie stoawen. Un dee sent jestorwen un aule aundre Menschen stoawen uk. Daut seenen wie noch vondoag dän Dach, daut hilt Gott krakjt soo, aus hee jesajcht haud. Oba dan vesprakj Gott een Rada. Dan wudd hee een Rada schekjen, waut de Menschen wudd von äare Sind looshalpen. En 1. Mose, Kapitel 3, Varsch 15, säd Gott to de Schlang: Du un de Fru woaren junt fientlich sennen, un june Nokomen woaren sikj nich lieden kjennen. Hee woat die dän Kopp vewunden un du woascht am de Hak vewunden. Soo, doa wudd wäa komen von de Fru äare Nokomen, dee wudd aundasch sennen aus de Schlang. Krakjt aundasch, dee wudd de Schlang nich lieden kjennen. Un daut diet opp Jesus han. De Schlang deed derch Läajes de Menschen opp en Twiewel brinjen un veleiden. Un doa wudd wäa komen, dee wudd aundasch sennen. Soo, derch Woarheit de Menschen dän Twiewel wajchjoagen, daut maun nich twiewlen durf. Un Gott säd daut, un derch de Profeeten lota halpt hee emma wada un emma wada denkjen: Doa woat noch wäa komen, ekj woa een Rada schekjen. Un 4. Mose, en dän 5. Kapitel, säd Gott derch Moses en Kapitel 18, Varsch 15. Ekj sie oajch, en 5. Mose, Kapitel 18. 5. Mose 18, Varsch 15. Doa sajcht Moses: De Herr, jun Gott, woat junt von mank june Lied een Profeet, soon aus ekj sie, jäwen, un horcht no däm. Soo Gott muak daut derch de Profeeten emma wada kloa un halpt dee denkjen, daut woat waut doonen, ekj woa een Rada schekjen. En 4. Mose, Kapitel 24, rät Gott derch Bileam un rät uk von dänselwjen, waut hee vesproaken haud to schekjen, un daut wia Jesus. 4. Mose, Kapitel 24, Varsch 19. Doa sajcht Bileam: De Kjennich, dee von Jakob staumt, woat äwa aul siene Fiend sieejen. Uk wäa sikj aun de faste Städa jerat haft, woat doa nich secha sennen fa am. Soo de Kjennich, de Jesus, dee woat, fa dän kaun sikj kjeena vestäakjen, nich mol aun de faste Städa. Un de Profeet Micha schreef uk von daut. Un ekj jleew, daut hee Gott am emma wada de Menschen denkjen halpen. Dee worden ful, vegoten doavon. En Micha, Kapitel 5, Varsch 1 bat 4, doa sajcht daut: Oba du, Betlehem, mank de Efratita, wan du uk eene von de kjliene Famieljes en Juda best, von die woat dee komen, dee äwa Israel de Leida sennen woat. Hee es dee, dän sien Aunfank un sien Aufstaumen von lang häa jewast es. Nu lat hee sien Volkj lieden, bat de Tiet kjemt, wan de Leida saul jebuaren woaren. Oba dan woat daut äwaje von siene Frintschoft trigj no äa Volkj finjen, un hee woat äwa dee komen, un aun däm Harn siene Krauft un aun de Macht von daut Wuat vom Harn, dee sien Gott es, leiden. Un siene Menschen woaren en Fräd läwen, wiels hee woat äwa de gaunze Ieed harlich sennen, hee selfst woat de Fräd sennen. Soo, Micha sajcht daut sea kloa, Jesus es dee, waut selfst woat de Fräd sennen, ons Fräd jäwen un selfst de Fräd sennen. De Menschen hauden oba, dee kunnen bloos läsen, dee hauden oba noch nuscht doavon jeseenen. Nich de Profeeten selfst wisten krakjt, woo daut gonen wudd. Oba dee schreewen daut, wäajen Gott jeef dee daut aun to schriewen un muak dee daut kloa, waut passieren wudd, waut hee doonen wudd, wiels hee daut vesproaken haud. Un wan wie kjikjen en Matäus, Kapitel 1, Varsch 21, doa säd Gott derch een Enjel to Josef: "Un see woat een Sän to Welt brinjen, un dän saust du Jesus nanen, wiels hee woat sien Volkj von äare Sinden raden." Josef wia aul gaunz dicht bie, dan aus de Enjel to am räd, un hee wist dan noch nich krakjt, waut passieren wudd. Oba hee jleewd daut, un hee wist, daut wudd passieren, wan Gott daut vesproaken haud. Wan wie kjikjen en Matäus Kapitel 2, Varsch 1 un 2, doa sajcht daut, aus Jesus en Kjennich Herodes siene Tiet en Betlehem en Judäa jebuaren wia, sajcht: Dan kjeemen Stierrenforscha ut dän Oosten no Jerusalem un fruagen: "Wua es de niejebuarna Kjennich von de Juden? Wie haben em Oosten sienen Stieren jeseenen un sent jekomen, am auntobäden." Dee hauden dän Kjennich uk noch nich jeseenen. Dee wisten, Gott haud een Kjennich vesproaken. Un dee kjeemen nich sajen: "Wie wellen seenen, aus daut soo es, daut hee jebuaren es." Dee kjeemen sajen: "Wie sent jekomen, dän auntobäden, wäajen wie weeten, dee es jebuaren." Meist kjeene Menschen sent oppjeteekjent, waut doa daut soo kloa hauden un daut wisten, waut Gott vesproaken haud. Daut wia aula soo doff, soo von wiet auf. Oba Gott haud vesproaken un dee hilt daut un daut passieed. Wie kjennen daut nu aula noläsen, wie kjennen daut seenen. Gott säd, dee woaren stoawen, un daut kjenn wie seenen. Gott säd, ekj woa een Rada schekjen. Un daut kjenn wie ons kloa noläsen, daut haft Gott jehoolen, daut es passieet. Doa sent oba Dinja, waut Gott ons vesproaken haft, waut fa ons nu uk soo doff loten. Wie kjennen nich noläsen, waut passieet es, wiels daut es noch nich passieet. Soo aus toom Biespel en Johanes 3, Varsch 16 sajcht Jesus selfst, doa rät hee gaunz selfst un sajcht: "Gott siene Leew fa dise Welt es soo groot, daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut aul dee, dee aun am jleewen, nich veloaren gonen, oba daut eewje Läwen haben." Daut säd Jesus selfst. Un wie läwen hia noch opp de Welt, wie kjennen nich, wie kjennen bloos aum Gloowen de Radunk seenen. Oba daut es krakjt soo secha, aus daut Gott säd, jie woaren stoawen, wan jie von de Frucht woaren äten. Krakjt soo secha, wiels daut deeselwja Gott, Jesus, daut säd, daut wie woaren läwen, wan wie jleewen woaren. Soo woa wie daut nich loten soo doff sennen, soo wiet auf, woa wie daut kloa hoolen un doano läwen. Soo aus Abraham en 1. Mose Kapitel 15 vespruak Gott un dee jleewd. En 1. Mose 15, Varsch 3 derch 6. Un Abraham säd: "Du hast mie kjeen Kjint tookomen loten, un mien Oaw es mien Kjnajcht, dee von kjlien aun aun miene Wirtschoft jewast es. Nu horch." Dan hieed Abraham däm Harn sajen: "Nä, de Kjnajcht woat nich dien Oaw sennen. Dien ieejna Sän woat dien Oaw sennen." De Har jinkj ver am rut un säd: "Kjikj mol no de Stierns un proow dee to talen, soo goot aus du kaust. Soo väl Nokomen woascht du haben." Abraham sad sien Vetruen opp däm Harn sien Vespräakjen, un de Har tald am doaderch jerajcht. Abraham kunn daut uk nich seenen, noch nich, oba dee sad sien Vetruen opp daut Vespräakjen, un Gott tald am doaderch jerajcht. Daut, waut von ons uk velangt woat, daut, waut wie nich seenen kjennen, waut Gott vesproaken haft, to vetruen, ons Vetruen doa gaunz opptosaten. Wan wie twiewlen, dan kaun de Har ons nich jerajcht talen derch ons Twiewel. Daut mott een fausta Gloowen sennen, soo aus Abraham haud. Un daut hee Gott krakjt soo, hia sajcht en 1. Johanes, en Johanes 3, Varsch 16, doa sajcht Jesus daut selfst, daut wie wudden eewjet Läwen haben, wan wie jleewen wudden. Un krakjt soo aus dee daut derch de Profeeten emma wada kloa muak, daut hee wudd een Rada schekjen, soo haft hee derch de Apostel ons emma wada denkjen halpen. En 1. Johanes Kapitel 5, Varsch 10 derch 12, schrift Johanes: Wäa aun Gott sien Sän jleeft, weet bie sikj em Hoat, daut et soo es. Wäa Gott oba nich jleeft, nant Gott doamet een Lieja, wiels hee jleeft daut nich, waut Gott von sien Sän jesajcht haft. Gott haft jesajcht, daut hee ons eewjet Läwen jejäft haft, un dit Läwen es en sienen Sän. Soo, daut haft hee ons sea kloa denkjen halpen. Daut Läwen, eewje Läwen kjemt derch dän Sän, daut es en dän Sän, wan wie jleewen. Un wan wie kjikjen, Jesus säd en Matäus 24, räd hee uk von Dinja, waut wie uk noch nich seenen kjennen nu. Un oba daut wia deselwja Gott, waut daut sajcht, doawäajen kjenn wie weeten, daut et passieren woat. Matäus 24, Varsch 39, 29 derch 31. Varsch 29 sajcht: Fuaz wan de Doag met daut Elend derch sent, dan woat de Sonn vedunkeln un de Mon woat uk nich schienen, un de Stierns woaren vom Himmel faulen, un de Himmelskraften woaren oppjescheddat woaren. Un dan woat de Menschensän sien Tieekjen aum Himmel to seenen sennen. Dan woaren aule Velkja opp de Ieed jaumarieren, un see woaren dän Menschensän opp de Himmelswolkjen met Krauft un Harlichkjeit komen seenen. Un hee woat siene Enjel schekjen, lud met de Trompeeten to blosen, un dee woaren siene Utjewälde ut aule vea Wintrechtungen saumlen, von een Enj Himmel bat däm aundren. Daut haft uk deselwja Gott vesproaken un jesajcht, waut doa passieren woat. Un daut woat krakjt soo secha passieren, aus daut Menschen storwen, nodäm daut see jesindicht hauden. Krakjt soo secha aus daut Jesus opp de Ieed kjeem, wiels Gott daut vesproaken haud. Soo secha woat dit uk passieren. Wan wie uk noch nich krakjt seenen un krakjt weeten, woo, uk nich wanea, oba daut es secha. Un Gott haud et met daut krakjt soo, derch de Apostel, waut lota schreewen, leet hee daut emma wada bestädjen un om ons denkjen to halpen. En 1. Tessalonicha 4, Varsch 16. Halpt Paulus ons denkjen. Varsch 16 un 17 sajcht hee: De Herr woat selfst vom Himmel raufkomen un lud sajen, waut passieren saul. De hechste Enjel woat roopen un Gott siene Posaun woat jeblost woaren. Dan woaren dee, dee em Gloowen aun Christus seelich jestorwen sent, toieescht oppstonen. Un dan woa wie, dee wie läwen un jebläwen sent, toojlikj met an opp de Wolkjen metjenomen woaren un onsen Harn bejäajnen. Un dan woa wie emma bie am sennen. Daut haft deselwje vesproaken, waut aul de aundre Dinja, waut wie ons jeläst haben, soo daut woat secha passieren. Un daut sent nich utjedochte Jeschichten. Dee haft Gott toopjestalt derch sienen Jeist, de Menschen jesajcht, waut see schriewen sullen, un dee haben jeschräwen. Un doa es opp to veloten. En 2. Petrus 1, Varsch 16 sajcht Petrus: Wiels wie haben junt nich Jeschichten vetalt, dee wie ons selfst utjedocht haben, aus wie junt daut dietlich muaken, waut fa eene Krauft de Herr Jesus Christus haud un daut hee wadakomen wudd. Wie haben siene Harlichkjeit selfst jeseenen. Soo Petrus haft Jesus selfst jeseenen, dee met dän toop opp de Ieed wia. Un hee sajcht, daut sent nich utjedochte Jeschichten. Daut es von Gott. Soo, wan wie ons bloos daut loten jesajcht sennen, denkjen jeholpen sennen, de Dinja, waut fa ons vesproaken sent, dee sent krakjt soo secha aus dee, waut doa vesproaken wieren, waut wie nu aul seenen kjennen, waut doa passieet sent. Aus Jesus sikj to Johanes openboaren deed, en Openboarunk 22, Varsch 20, un met dän räd, dan säd hee: Un dee dit jesajcht haft, sajcht: Jo, ekj kom boolt. Soo, dee, waut met Johanes jerät haud, dee säd: Jo, ekj kom boolt. Soo, ekj docht, daut wia wundascheen, ons doaraun denkjen to halpen, daut daut soo secha es, daut ekj ons daut nich bruk soo wiet aufhoolen ooda soo doff, soo onkloa, daut Jesus wadakomen woat ooda daut wie eewjet Läwen haben, wan wie jleewen woaren. Daut es gaunz secha. Wan Gott sajcht, jie woaren stoawen, wan jie von de Frucht äten, un daut passieet, un daut es, saj wie, daut es soo. Un Gott sajcht, hee woat een Rada schekjen, un daut es uk passieet. Un nu sajcht Gott to ons, wan jie aun dän Sän jleewen, waut ekj jeschekjt hab, dan woa jie läwen, un daut es uk soo secha. Un hee sajcht, ekj woa wadakomen, un daut es, woat passieren. Soo, wan wie daut kloa hoolen un nich vejäten, wie sellen soo wellich sennen un soo jieren wellen, Näakjsten daut vetalen, daut daut passieren woat, soo aus Adam siene Fru daut vetald, daut see nich von däm Boom äten sullen. Ekj weet, daut Adam jleewd daut, daut see wudden stoawen. Bloos dee kjeemen opp dän Twiewel derch, leeten sikj opp dän Twiewel komen derch de Läajes, waut de Schlang brocht. Wan wie aun de Woarheit fausthoolen, waut Jesus brocht, un nich twiewlen. Un dan woa wie daut wieet achten, wieda to vetalen, woa wie daut wäm vetalen, waut wie kjennen, waut wie jleewen, waut daut nich weet. Daut doa mea Menschen kjennen jerat woaren un de Woarheit kjanen lieren, daut dee nich derwen derch Läajes un Onwoarheit opp dise Welt rom twiewlen. Daut soo wiet. Dankscheen.